mwanju muri on this TV and on the soberdan nginga chine ko kwari ya somoro video yo ana somoro rwensa ke kone bantu ikira sense medi to kwanda gure Chisemi mena isko ya guzitorenga kebirengo byetu bya kinri Chisemi etamu intangani njaja gete somwako yugo mwako jirwene meronge nisato boigo ebirazi bya junior secondary school mbacha gete ekaro task force yeri ya jortino maraibu ense Dr. William Ruto batete na bibe domicile as school choboroso igombacha gete koirana bachire bachakire to kwanda yo mange silit kole gona kwale ne asenjere abeno bena intukuru bone karabagene bane baikira sister to kwanda igoro yegisemi mete seminero tasomete umuntu usuta to yesemi tabagona kwenyorere asa kongu ose kwanyora na kwaro kumoriri lakini ko bwate semi turiko kumoriri nigo ko umuntu mungai nigo bono tendo yo kwanda mange asomoro bwe Chisemi Chiaito igotoska na agenda gutumira ujumbe yao wetherase enambera seskini yaunga kyoroje birasi bya junior secondary school na kyoroje kwa miguru gose emero berimbiyere we na boto deina umo wasiri we Chisemi sekiri majogu atetabuna prebs eri abana bakabokiri maambia bano oterina titakiri ko abana otakiri ose school saa 2 nande goika saa 10 baruroro baganda gutume kerengel kyao ototenga kyoroje Chisemi chiachakire asomwa koye gutakole biro kone na oterina genda gutuma ujumbe wetherase enambera seskini yurabu boigo na boto bwata sense mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital boiga sense ya YouTube na boto tonyora Ndizi TV News to skuma njimoria enera Ndizi TV bansumogusi umoroberi no ensake kolenda sense meri ye Chisemi kardone producer ya necho shouta akwana kuni mto byonsi byago jira senjera yabene eyine sense meri ya mariogi hamo nechibije gutakole biro teyangi abagani bane libaga barayimanyakani gocha sole na barabutura ibiri wiriabo asomwa koyo 2023 gotoska enera Ndizi TV bansumogusi teyancha kera soko boko kwane kwa moino kabisa alia arazo debera ningo nande arazo debina no na biniyo mete ntoraro na nere na baado de biniyo to mago chaka gochi bosio to jaka na director mwanya getinge mwasi asemwa beta no mwako moyia to achakire to gwakrensa mbia mono na mwasi asemwa beta to bakwane nande to baganeri omwako moya na boko te marieta director ncheli italiana na peli moranganya mwega nkaigere sakoruguria ngabi nyari bari chache buya kabisa mwalimu ole mwete nabo ndaito bano bwereza kabisa ribo ndakumanya mundate ano munyagitari nare datore Chisemi ose nare abagota kama kabisa nche no mwalimu ole trained na kolega sio mwalimu miaka 30 na kianda ngabanya kubwato ko mwalimu ngashake bintu binde byao igo narasomiri Gusii na isko ya Gusii sana jakirete ajakirete walimu gukamba Kitui ngaja Kiambu ngaja Kericho ngakolera Gusira igo no mwalimu ete bate ano urugisa once a teacher always a teacher nawe esero ine na bere na bere beneti ko bego toje katiga igabono ekarona ndage totebi manjumuri na lomo kwani asimambia boniga na nayo ko introduction kindly Diamano Maria asa erieta igonkoro kwa Dennis Rogito umwarimu ase skuru ekoro kwa Umar second ninga Rogito ninga niyo mendirio giria yake ekiana ndi mwanjumuri yara manye kabisa na bono umwarimu ndi class ya 45 students Diamano Maria ase erieta riane igonkoro kwa Dennis Rogito umwarimu we skuru ekoro kwa St Vincent Umar secondary na inde gongote bya abaminto abanyagitinge baminto Gusii inga omwakoyo omoya nyasaye tigatu igorere asamaya mbia kabisa mwanju mulirigo letukora leo niko tori na Abel former teacher lakini once a teacher was a teacher ikroto na Rogito no mwalimu anaendelea kukorokereria asense mo ye school ya St Vincent omwali skuru ya secondary gana ndate ko somerongo tutebere ko tutebare amange konde bantu acha kiromboro video professor George Magwana araire neron ko mwasiri Chisemi ngakia beriora munyore igoro ya na begete miroberie mia somo singi we education tumaguska ko jibosio haberi chingake china chenkoira kuno yo masaba Kenya kote pole sana ase familia Mahoa asokorara kwaye kwa gafra Mahoa na colleagues is a serious educationist chirank Jones P chirichire in the education cadre baka ka kolero minister asomi university na ka bomonene we university ya Nairobi
baka gaja gukora uminisa sabete na kama kawaida kero muntu ngotwara wale ubwaya lakini wana kero muntu ararire nturiko gande magane menge chinga kechiga ne cyo kombolesa na inyuire no bujabwaya no bubwaya kimwanya bantu muntu tari gutwara onsiara maya na tari gutwara onsiara mabe lakini ne chinga kechi no goteba ya samu bekasagia na kolega siaye bakasara kunyara wiki Rogito ngakio ko inyora Professor George Magwanya Gusira asensema Chisemi na inke ngotega gukwana ngaki magwa na kolega si erengia na inde unakimanya bantu ogukwae nabo kwaba koboto kuna buna intwese yo gwarimu ekiagera na intwaga Gusii Ministry of Education ni macho bona bwate omete bono muntu nyeira ekero konyora omuntu kwa okoire gete mete kuchukwanto ya mangana ya CBC magoa ekero ri troje ngate konyarekana egentari nge no nonsense man iga manyete nga ega siga gukora no egaro chegente kina ne nkiri kucho konyarekana no muntu renge konengere muntu nga tiga toteme ngosugumarengi bitu buya kabisa mbia mono kiro momentu twatumire ngora yetu na ensakia timu ensakia gwikiase Nyagusira amate yae tiga egendere ne miroberio ya ebuya twachakire tamwe ntangani iyo mwako 2023 kolengana ni calendar ya iranire ikarutua bwate mangana enyama gose COVID-19 bone calendar ya iranire roje ensi ya Kenya nere prepared as tamwe yentangani kimasomo jakere na Rogito makwanda se abel aso gochaka tima yeti swali moralia kwambori gore ya CBC nga gochaka bone iga bana bakogenda bagochaka CBC junior secondary ndore prepared akiri nkolengeri kwambori rigo nkeri ya junior secondary aso kolrekene njibona njo mwali bono mde school junior secondary no ya chaka nebugate mesukosuko emengi naende ke nae musaba aba Kenya aba kusiba minto lazima toremererani lazima toremererani lakini rende kugia chire ne wenerete abantu bakwanekene obo kombore kuchimoto kolengana obo kombore kuchibosio tujo kwando obo kongo obo bonene abel tutebinga euroje na junior secondary bono ya chakira ndi yabede dom side as school jobroso ntore prepared une country ya sumroberio junior secondary school ndara ndi ure ya mangana a junior secondary ndo kironge linga ki preparation nero to a certain extent till 100% na ndi yana ko 100% yego gara nonya no musubati ole murito na expect ya nyoro mwana na bako nyoro mwana kwa nyoro nga tadeka kugura none besen kwa nyoro nga ndia kana kwa nyoro nga obe chipamba nchi alenga kwacha kwa nyoro nga ya obe obokendo mboro ndubwate yanga yeliberera yo mwana ebintu byana kuguru uno mwana ko karaki akona gukina neyeiga na be kireke ento kibwate ngendo tokoroka a teething problem nonya no yogo chake biashara na bako beke duka yake chirangi na kireke tiago chako beke binto ocha kona koinyori na bantu ngaki ninta keteke ketenkera obe ekinke ona kulika maambio kementa ona kubimenta buna bantu bako na demand na education yeye na very the same ekero transition ukurwe step ya mochie yende na bego twara a problem nona abana bakurwe tokorokanga class 1 ko class 2 una baso class 2 tamu eli ntangani kote ke time you wadi just class kali so neyega ne adjust because una bono private schools nonya primary public schools njibugate birasi biko exist class 7 yeliko nyero ya old system ya sukire to class 8 room nero wa accommodate abana aba abalimu abange mbaro bali like in the primary schools angekire school kenye tandara kwanene gusiga aba Gusii n'abantu bumukia abalimu more than enusu kire school ye bwata abalimu bali graduate in primary
so abarimu aba bari conversant kende tikiyo kegani keko gani abantu bari ko iguru rero bagwe binte byao esira basiri mbaye manyete egento ngiringa nabo bako sesorua kurwe primary bachakigaiga igana kote ana ense ya Kenya mbuyere asomoro biro CBC to bikabika bibadia ekano ngoja se rogito noroje na mbuya amangana ya junior secondary school abe the domicile ya school chiboroso ustangani go bya beta sensemo yesekende aso korreke na makote ogwana mno yo mitakwanire nga teething problems itro na tarikirege tukego chaka kira abe kiro montawa gachinko njege tonda tebe kiringa ki omuchando nore mokeibo nabone ka tota kwenda grade 9 kogenda primary domicile kwa primary ya kwa irua ebe ase primary nege ntekia lakini manyanga omwana okotikoba grade 9 okonyora bwate myaka irege tigetorangera omurali okonyora kabwate myaka 15 no bale primary iyo no mwana obwate emyaka irege totebe 12 11 no 7 ekiagero okonyora ga mwana nasari mbaro mochando noro mokeigo konengana na igo bange babegete junior secondary agende secondary igor no noroche bona kubeka junior secondary grade 7 grade 7 twatebe koba primary mbuya ainga igwategete iki grade 7 and 8 njomo anya ni barenge tibu yegente keiga tari what against yani ne birengera bya ogorro gitome koirania ba enkura ni meremeria ya engi music ase chisukuru kiabo mu science ase primary onye baro chinga ekiagera 844 taringa ya gwatu muchando monene mono de kura okay na ba enkura ni meremende back egende gosomigwa ekiagera mwarimu oje gosomi CBC no mwarimu yu gosomi 844 aba engote bunga bontore temeremende eche ase chisukuru yaruse tuwororo abel amangana ya junior secondary aya korengana naye buno mwalimu wasomire myaka menge experience eba takere be domicile school yoboroso ositange bayirete ebirasi biri mabya gajitu kyarambya gajitu secondary bigende igoro abel ari no bataigete ko to kaba barocheri bagochaka ko regente kega bayiromiti primary nekero tu achaka gukura magoa atarach kurubu minister iga minyoka kera secondary school koranga classing kiagachire chibesa chigutumeko akeba ngaki ebirasi bibere ngotigara bire ni primary ngaibigo chakuchi already abaibuli bagachete serikali yabegete input cha chibesa cha CDF class 7 and 8 resources jitumekire nali baja tukanyara ngobe oturaire ne birasi mbire gaiga ele tua kule toma tena jetega nande na kwante jetega tanga tigebe ni primary batara ko implement inga ngwa debe primary jena tebe tanga ki asenge njo tutaraisa ne ka tutara develop tubwate birasi byaga chiri bi go exist abana bakaje gukora class 6 bajaroke bagenda secondary ebirasi class 7 the rooms of class 7 and class 8 bimay go tigara biraria posa asara tugatebe ngento kero neke asinge njo problem jiro tikabachakire gaiga babekirwe uniform ngao bamento abari bande baroleka ne tofauti asinge njo ya unpreparedness ya lengo ekeregente kigia jagetu nanda ina rama kozo tuwate nse yito Kenya ngabotambe ekero system iko change Chisemi igeko sukumu kisiasa kwa nguvu mpende musipende bakechake mbali kora aboli bantu babaye birengererio na barabo manye go yechaka kanga bone ibintu bune byo byara takale igayembe yo gatembe giya bedu asebono mbiere because konyora birasi mbiraga in the high schools byaisi kuisana abana abaje kuchakero ase school ya St Vincent Omali ino kiraskino ngiaga jitu kena bara beto position yo kongereza mangana mange sali principal kinende kirasingia gajitu ase St Vincent Omali okay ebirasi mbyaga kiroro bibere ebiye serikali ya CBC ya CBC mbyaga kire
ande ngwa kira sakali ngambe ya mono asoko byagacha ekiagera already abana tubugate kisukuru obungu funero yebirasi ekiagera tubugate 100% transition omo chando ore asaba Kenya baminto no linga no yo mitati gukwana ebinte bigosugumu bantu bari goche ground bamanyenki kire ground biasugumu lakini ngatunda atebe ebirasi byaro sube secondary biri asara bikonye ekiagero already kwa twacha kwa tent lakini bone birasi bino gwatheri ngokonya bire bubbles yae ngosawo bire bubbles biareteretu bubbles yae omwana mokenya ngo so asome secondary bono iga ebirasi bikete njege ntunda atebe they will serve the purpose yo mwana mokenya beri karo gotigara birasi biroje mbaitete nande bona serikali ngochire gotumeka kwa gachira baratori ne bintu binde roje nere buya uja somo kanyuka gwaida orio korwe tax ekero chiba sikuburide no nasense yitu ya Kenya kire birasi bya gajetu ali anda abate oyo era tebiri na ngotumeka birubiya lakini bubbles yaringa ya CPC the CPC yaringa blessing in this guy is gokonya secondary good admissions one class in secondary watabana over 60 congested no breathing so in secondary school to bwate shortage ya classrooms ebiga buna byabege tuo daende binde mitakere beko because one gokonya abana ngonye babera admitted form 1 abana 60 class baka so in one room tu abana ko ba 20 in every class ngonye bagite kwa gaja bono ngobere form 1 ngobere stream ego jago kin by the end of this year onyo nande ba mentire class kende ego jago kata for this stream so a shortage it was a blessing in disguise for the advantage of secondary schools konyora extra classes because mbi yo bitali ko ba utilize it we kabisa ikadugirita seseme ya junior secondary school ngo to kwana to kuri to jo kwana goro ya mangana analysis ya matem karbata ona Gusii ya ibera ngidro ikorro aina ngijo kwali baga to tenga ki St Vincent ya kora Gusii ya eta ngo katororo prende ka to gurite mangana amenye korgana na chi school chia banyene private ni go chiero bere timono ko bwa public ekroganda se private onyo ya ka jete birasi robiga kora koma konyorana bagajiri mbakira barato lakini bono intuntura gaja jiskuru je public ingege kworokia karongo jaga sirugito mai kwenda sabedi ege ndoda kwane akia kogera private bagajite birasi barabu already mba manyide mbabwa secondary bona abana babo ebarengere ngero bakorosia tuni secondary mba wenerete ko baira chi secondary chiabo naende in their mind ujake secondary that's what wale lab serikali our public schools eba manyeta abane bakuru primary bake secondary tirabadure jiro private primary schools eba tagete kerbago transit abana babo ake bako bere secondary lazima batuare chilap bako basome secondary igotari nge bari mutumono kubwa public ni eri arenge nga abana ngogenda bari secondary igobono primary child public nchi wenere tunachirecho chirosere uchilap mono haberi Roje jisuguru je banyene je jero bere dimono kubwa ji public ibirenga bya mbiri bie bigosenya kioroje omwali no ma no murali buno gateba jisuguru che secondary I mean cha private o chi bangete sababu jiko bangera nik ntobwate obokong enseito Chisemi boniga o chire you want to go like business. Why do you start a school? Una very private. Other than go produce abana we yabaete umondo in business yakora. So yeah, I go prepare in advance. Kuna bono lira lya chakire koroki dalili ni murango cyo gutwera. Umuntu ro mulemi. Otarare mabono oyitari mulemi. Ojo otararema oyino uri okuganya abandi bari muji kugora lakini uri mulimi bono rosi dia samara ba hakirite kiri akona koyi kunego cha gotonya iga bono iga chimbego gabegete nyomba as public schools chiko ba financed na serikali abali barororo na bakugania beke kirazi lakini abekera makoko
tabwati besa tabwati besa echi private chabanyene igo bakogenda bakelonie aborie kurwe benge agwa bekire birazi abantu bakaja gwakana fees elia emana je loan elia erare comfortable lakini wono echi cha public unless the government national government ya organize in advance ya release chibesa mapema in a foreseen future nga ngi expected kiko chiko happen ebintu bimanye kona kobekeru lakini aho tene kare bintu biko sugumu bacha kutabuka nga obe eketikeyo bako joja kuri chibesa besa imbabuga ati na baro ka bachi source chicho kolega asiye konyara they have been overtaken by the private kindi kore ko bedaro kita seseme encheke tona gukwana ki no otro no musigo bone to kunyanga oranyo mukungu onyo kwa munyo mukungu ujire ogo jago taba ngatari jina munyo mete kyagira kwa jageta kurupara kumweka igo bone gento ndatebe omuraria omochano no bete nonye Amina Mohamed osere tuwe nganyi to mukungu sana era na rocho mochano nora ikiagera serikali ekara ya pushite gente kega ya pushiti kere politiko mu mitakwana yani umuntu agokerenga narete gento mufumo mu tachie tukobe kabantamo unabona nyorete kero nkoirwa ngutrain wa CBC ni train na nje wikeyemo wikeyemo kwa bwatete binde byonse ewe yo morari tigate tukora magana mange egento tomogeti tigatormerani togena mutu no musigo mbimano mwanjumurire karonde to tubwatia sensemo ya mangana ito kwana goro Chisemi chite karondo ndabageni bane abeli na rogite ko to kwana goro twara kwana mangana CBC ngaki Arjine Secondary School ngaki agendrede na barbaru birenga bya bana na boraru birenga bya utome SMS ya witira sinambira seskini gora poto taina ki birenga bya wire no jinga CBC agendrede go iru mwana school abere abaibur badu bana to te aburu moro video ni goro mokongwa sibale abandi bate bagore uniform abandi bate bagore ki badani ya bibori bagende kunye bugori gosenga kioroje ebirengere byao nenko ngwe agenda ke moto wana to kumanya neka tell baden ndio ko nyora abana ngonye to kunyara kuba provide egento getakire banyora to ko nyora abana to gutera serikali nere gokurendera A to Z serikali yali kirabali serikali ya rule bitabu serikali ya ngopushire birasi bibo neche beke laboratory noroje ayo muibuli omanya no mwana como egente que sininiga o contributir rangi bago kuri school umwana no yogo kuragira ariko batagende school kuragira renge buo e uniform ariko batagende school tigwara go mutigata ale tirana bakabeke yanga bone yeteli musigo nuko nakwerera asenye joko takoraki gotebanga igabe buri yabebange abayiburi tigabebange bunabona abana ababayitete buja bakogenda form 1 ngo amanye to mwana ukiri class 5 oyu ukiri class 6 oyu ukiri 7 kakogenda 8 ngo mwana no tebi wirore tagenda 8 jori okumana sana okwanjerwa wakira tumaite umwana nguchera ko at the end of the year achikanda form 1 oika form 1 oetire bono class 8 agenda form 1 na dio oiru alliance igabe buri bebange efisi ngatimbu ati efisi mbwate sie ngikwa gakorire kero mwana yako nakogenda guchika igotare kwebanga tiga abantu bebange abatabwati abana ate bikungagenda le Victoria ombeka maje amagoro eleki weekend gibocho konyora omwana yakomenya roche lakini oyo bwato omwana igatu kuteteko chiabu tariko chani rogito ngiora menda seseme yoro yabaibori ebaden bagote ani baden CBC omwana minto moralia njegento ndagotebi oyo minto kwanire buya tinko kana ngakyakwanire lakini abogoro birengere byao ingo tebe egere musigo ekiagera CBC kero ya engento yansegeti nge serikali ekabika chibya singe sana amatema okoro sana abasigari bagekire bakunyarenda lakini enchera asoka igasoka ukagane ngento kire botuko engabuna ngento kire gowe kutunga bobisi bono anda bono bakamya batebunga emoko igora igoro lakini dia soket morente to mbuto bona ni buya dia ba soket matemo mbaso ke kino ba bori bande bamba edir sarse ban e uniform mo mwana ko bekerwa iru ba to mere to agate mo gore yumo hamukara gete ya ba ko iwan bono nchike to da tebe kaki teething problem chuma to ateba lakini nende serikali nero
ke kusukuma gentiga no nyoti ko kuona nga totebirio nyora abana abako nyora abana igero kwa nyora abana o prepare to kole gento gete kwa nyora gente ngote nga mambio chone tere chisiringi 2020 abore bore ngaki ngai kwa mayango rusi obo ngobona kwa kongere ga kyomorani abuya kabisa rogite karongo ko bori ayo murobere turaka bana etware ngasi gite bonto ko boru birengererio osungwa katware ngikikura batatu nkwanja kwa ngo murobere yo gendere nabongo nyanjira ekiagera umwana one bona higa ebintu mbiramanyire paka nateba ngakia amanyire bwangu nagoka akina so muibori ori okorema mugondo maybe obwato muchando ntina bongo kwana ngana be konyareka na sengi ndo mwarimu osenkonyana ndo mushaka lakini ekura yawe ngaigware ko yaka ekura yane na nkonyaka as out of 10 na bongo nyanga 6 aberi yaenga ki tora kone chikura twari wako murubiri kwa tano gendere ose orati ninaki ndake manda atavenkiringa yesana tiga kwa mwalimu actively miaka ya 5 ne miaka ya 5 naliegende kego chaka tinda interact yako ratimbu ati mwana ore under CPC lakini na monitor aba chokoro bane babire bakorakana bale brighter kubwa abana bande in the old system the intention elie ego chiko create effect ya saba nafunzi erona bekorakana very well very okay na hande no nene liga umugwasiria chora team ya guchunguza mangana CPC nabonye genete ngamba achicha na formula yo reduce yo musigo kurwa saba ibuli capitation ile serikali ya karule oseneli bwa yamo in the old system as kero mwana mwako mugima I'm told nga ya chire go 15 bate aba ya chire lwe yamo na 500 kero mwana one je chiamentu ruigoro njiriti wanta kukata kurwase oburito buri omwibuli aliho karaki alikonyora na hende commentary ya kabere uniform tebe mechando yakora bana bambara seli kugukikanga ki genda muri gosoma mpaka muje ne uniform agreement ne ronga ki ngoye kubale chingaki bagenda gosoma erinde bamanye go transit ngora ne uniform liko create tofauti ya babande sigisigo jinse ebiye kabisa nanje gendo ko machi wanjirana ne birengera bya CBC bidina ekara bana barokora matem ababiru mbabe de prepared na bana ba no bare ko enda secondary usibatigara ngo change barangi uniform ababiru barangi prepared na ki umwana oito ko rekorwa go sukare bosi I think so barangi prepared egera kanje ngigana and emergency ndiarangi emergency bia bano majumori bano to kwande mwasi na tebete igoro ya preps ate habuna preps yero egete tota ketu go regoro ya matem agatena preps yero roro ekerengere gyaro gitona kioroja eno mwari ngo bokore mambi wasomi umwana ngo igware mambia nga kioroje mwasira hata na jinsa chesere kanisa 2 saa 45 umwana uroro nga kioroja asebirenge bya lago de badiari barka kesto nyoni ya mambi nere ko nyore ndiko ko ya kabisa amanyete policies tari bonde ngende giya chaka ngabana bagende school sambi na ende ngwanjana sana no nyasi education igende kimachagwa kwanete tari kireke geni asaba Kenya no ni njo mwenye muno mwalimu ni mayete umwana awende kusoko kirasi sangapi saa 2 lakini tocha kwara abana yo nga saa 2 na bauswe kirasi timanye tinsangapi uranyoro mwana obokire mwana banje boarding school ogote yo mwana ole boarding school abo kisangapi abo kacho ni anyoro ngori ache kirasi mesambi inkiego gera umwana kubokira mambi ete bintu biro tote tukwaneke injo mwalimu na mongwenda kuboka no nya sambi nje kosondo lakini ngendo kira kwa ndenga ki mbyambo ke mapema ngiro uberie ndo wazo no scheme sobo wako plan lesson plan no mwana nere uyaboke esibi agende sukuru ba sambiri ekyo ona kaje sambiri sukuru nzanga pire suniko chaka kete sambiri ojaka bona na sambiri goje
Bora nikitheni minister daily. Na kwa rebe na. Aberi to tebingo. Oroje jinse je ba oteana saa 2. Oyote renji aringo rukale na saa 2 lakini rende na esaliyo bokorari. Mbabana mboke mabema. Anga kibirengere bya obire. Muwasiri. Na rasa tobisoma. Yakubwate majikali yaro. Tali ayaye. Ngakite yo serikali yana guitabanga ki. Preps yabo. Be yamambi, be yamaro. Yamaro. Eyere kira chingaki arrangement ya individual schools. Local arrangement. Why preps tutagete skuru yitabana bajije. Batakere ko korerwe gento tokoro kare medio work. Umwalimu agasomia kali araisinga ki bana mbakora teki mbaigwete buya. Ne syllabus igego chaka saa 2 mpaka saa 9 as normal. Lakini abana babata igweti ndio gocha kubanyora because chize chichira no mone cyo gasomi osugume omonta igwe takora ki taigwa arrangement ya Bible na balimu locally poka bamanya ko decide ngaki abana baito dotagete biasara ebibyito bibebya bitwaye faida ne faida na abana kuigwa batinoke bagenda guciari abayibuli bairiri ate kwarabona bakwiriri ate babegete chiwagwa ngabana bakoreki baitire arrangement yeye muwasiri na kwana tabwate capacity agocha kolenda kire skuru Kenya ngimanga nebwate preps go zetubwate preps lakini bona kara bermanda de kwana ngoirire na omwibuli gure radio yatangazina mwana one saa 2 ne mwarimu orangiri umukutano na yaya abana tebaje ikentekia maji kabana hono kungusana na kwa beire okuimplement na yaya abana mwibuli rode na serikali ya kwane na biboko ya roje mbio ikentengeri ko ba akongwake yo tigankore irkora igento kironik it is local arrangement school pa school abayibuli ngorangiri ko school boka kokane kwabo and the most of classes abana barabunda mo support serious ringa ki babwena tutwara preps abana buna mono kuchakira baby 1 mpaka kirasi 3 babwena tuwatende kintu gekorukunga preps abana bali barabu tikabanyiro ngori yabo ubokendo mbole mambi bache biyeiga basoekera kirasi kinza kiri cyabo cyo kogenda ka bakoraki bagende noroje lakini ebirasi ebuna bono go transit abana ko cyakira kirasi to kirasi nye abana ko cyakurika chi composition n'ebintu binde challenges ngo bakirega kitagitaba ari mutware extra time if it is the agreement ya Bible tibachicha baganyeliga sali yabo mwana Bible banchiranire go cyakira kirasi ebirasi biro bintu ko support seriously ko cyakira baby 1 baga kirasi sato those ones should not have ngo kurunga preps Eroje erabona saa 2 rende badana ba implement saa 2 mpaka saa 9 na 45 esira basi na covered kuna naye esira basi na covered kujaga saa 2 mpaka 3:45 na covered mete ko kabe esira basi ante vinte que te comía kuruga mpaka Kisii town onge 10 seconds na banko mnyoka ngomete speed lakini kwekero mwana olense wikiro mwana olensa egen tu atuara corona lakini abana bakora mateo ese basi bakore bakore da banda green therapy ya lakini a good number of schools bakore igi ganto da tebe una into abari meta serikali implement egen de kete na policy saa 2 mpaka saa 9 njenda na bira kira go kia bari kore ngana ngaki nyendo takitiriza result konyora achisukuru abari uberure sana ukorerasi umwarimu nabakontebe kerarenge mwarimu nyuma taratu go mwarimu kuwa kuarenge kuwabuka mbago kweru mete ne ko lakini ku implement batayo na serious ribona tikababeke nga bari nga saa 2 inkyo mwarimu ndanya gwesumbuya lakini omwari oye abayibori na baraumia lakini ndokende kia koragana ngerina yuskuru ngotumia jire egende ya preps bina kitega ujumi sawa ibori jibes bana bana baro baja batana jibes itoko beka ya preps na bikide jiroro na kia bori bara kora banda stand jibes jirba ko ngokonya bare abana bari mumbali kibalimo bakobekera abayibori jibes abayibori as organization ya school kokora business itakata matokeo go bakorangirani
abaibuli bonse bibachicha e committee rinerororo e committee ya changira manganaya yabarangeri yabaoneria idea yabatebye sababu tutagitene abana aba bachire berali ndamuno abalimu mwalimu rugocha saa 2 anyure baka breakfast igata kerabo gikorwo saa 12 aikana one cha zakora tiki tanyueti nkia gocha gokora chinse chota kerwo cha saa 2 abana baita gocha gokonya ntoko moroserie chai bakesa boka baigwana egento bakurwa ne chai tali biasara omwana korweru omwebuli orusiringi ya misini cha preps umutinyi siringi ya misini gaki no ngijira konyo mwalimu akachaye kali bako batoke ningaki mbeli ya mambi nenu mwatiga mwerure injuga matokonyera abana egento nari ko insist neke bari bataramanya sababu yo gusomia abana mbaka balete siasa skuru ukananga ebyone ntobwati besecho na uchumi yarabune migeta abantu mbale konyora siringi ya misini chite chingo sana barahumba kabakoraki bomane bakane lakini okonyora bali abange batageta mamanye tengi batagete batebe kinegenta na bakonyora mwibuli oro very serious ngaki abalimu na abaira mabero mutinyu mugima mukonywere chai noroche okonya na bali bande batari kwenya yase ninjere local arrangement for that purpose erotu bwatie gento ibinde imba bikane lakini yango tebi ochakirma biende Jumamosi otare chipara isiko ya Gusii okonyora abana babegete chianga chiabo chiankara kido babogoti chibagi ko chiai esku mali ko beka uniform aseki nga serikali ne kanete none chi weekend bana mbao karaki bagenda school lakini arrangement ye school area asenge nje biasara byabo batagete bibebiya bate abangaki abana baito bago je school bakoraki basomigu abana babekaraia norokaria bagotama kuchimba ko bagenda ngonya mutagete ko binyogi bali ni uniform bya kabisa tianda soma je SMS birega mamarigan yagoteano alimi yumro yatubati bya kabisa Lawrence uwezo see you my teachers ege siri the annual yumorbe Thomas Soboke Isaboke Thomas from the Great South Waitaka good morning the annual yumorbe then read the government give guidance as CB's curriculum is concerned, otherwise if we continue like this our children will not be nothing the annual in the syllabus so kubuya asenjera wengi kabisa niroje Eric Kiyuka from Esani Secondary School out there ni gatubwatia senjera erendo ngabsembe mara 7 mandatu tumaje SMS china simambia boninga kenda kuchituma wethera semitandao ya itoma tutainga kimwandira tukutubwatia senjera ya bene bono mambi nindoje Marisera abosibuli out there annually me yumrobuli ata pamoja ditamati ngwaneria balimu kurwa moyale town Marsabit County in amaiga as Morio Ruth Kerbo do the trade fair about the annual balime yumorobeli kurtaba commission hospital about the annual balime chu ya bazi ate anano alime yumorobeli ate nkwaneria balimu kiti gatorore naki amasomo akogendera gochibosi kyagara amasomo naro eke bunguo ekiambia mana sebali mandira tukutuma SMS chino asimambia boninga Newton Mairura na ningoroje Morini Anas nere nimoroje asense meye ina ya bands of preps nigo ya fantastic hawa mode watajichoti na uji at home oyagaro there ne bege na haru beso dinero ngori azenga ona de budagrasio ngwenyi makunere ne rau support naya abana baite bakuboka mambia tigabatika baenda saa 2 Kerius tenera tena good abana tigabatika baenda saa 2 ekado bosiri jerbu sadana but the no passing at the gate without the media money adana tiga chinsa jike lakini mwana tago atarakana. I think this preps was planned even before, but the parents and teachers do make agreement over the same for the benefits of learners. Mbia mona sibirengere bino emiwendete gusanga semambi yabantu taranda sensa mirinde mutumoko natakanda ko inyori igoro yo rwenyi rolingo chikwenda na chishiringi chiri bukumi asemambi yaboniga igento okora neke okoenda sensemo yesimi yao alilipa na mpesa karwa ikiroro oenda se bill business number beka 515450 account weka Ndizi arafu beke pin yao tuma karwa tumire ase bill ina watebire igobono business number 515450 account Ndizi alafu karwa bekire mikwa tumire
buna producer ane abekira se screen yabo majumuri roje igo naboko boyomo bwabali bako bwa chishiringi chirevu 10 asemambi yabone ogendera gutuma asemambi yabone gerinde kwebwere asenjera yabene boigo ningoire wikasinya gitari ya ram hospital ngote bina mbaendera to bokorire bwa basense meri yobonya gitari ekero obwato mojano urino track nigo kobarro okwenda rokira litiko lya ichuma ekero tageta mangana a general surgeon nigo kwenda kira lituko ekero tageta mangana a skin ino muntu konya kubwato burwere bweli sangwa nigo kwenda lituko lya Jumaine ekero omwana aigwete bobe nigo kwenda rase lituko lya Jumaine boigo ekero tagete amangana gose ekero kwegura mogongo bobe zbaino na joints nigo kwenda lituko kira lituko nigo iko kwanyoro bobweni bwao ekero tagete amangana usaba subati babata mangana abo batagete kurwaliwa nigo bakwenda kira lituko lya Ramisi boigo ekero mutageta mangana ande na mogwa kesimi goteri namba 0705 239 289 igo bono na mota renya gitari yaram ende mwenyo robo bweni korengana na bato tebidia bukira amatugo majumuri no tode na abel oyo kaberu mwalimu lakini gote abale na always once a teacher karoto na rugito korwase school ya St Vincent Umali karoto reto kwanda mangi goro yichisembie no takatura asiumi ya sense mirende studio to koirana atuma korigeri amange igoro bondo chigoro ya matemu aito alia soka ntori monya ndo batena Gusii ngakibeta iga bantu bakaroto mojisana no nase evyombo vya bali batena bantabu baibera mpaka tokarana mana basene tabato jukwande nganeye unanga kia matemu akorwa aswe umwako je ndo jukwana yakaroto sense mirende studio tosuka ina rondi steve wansu wo Gusii. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Ndizi TV Ubwansu Gusii nigo bono yakoni kirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko Gusii neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV Ubwansu Gusii. Je, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enokem Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulants na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti. Kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga wa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina 3. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers, wao ni wale ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya 3 ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote,
Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic. Ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose, alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy. So ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawezi jipelekea mpaka kwa farm, na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo ndogo ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Migori County na part of Narok County. Duka letu kuu liko mjini Kisii kando na ghorofa ya Market Plaza, na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon Enokim Agrovet, kwa ufugaji na ukulima bora. Ebundi engia ni giekorrekana ritukuritanganie agoika semeremo yao ne mashini iria gutumia gusobosera bwemeremo yao nigo bokorrekana magega yo gutumia kimashini chingia echo chigotoka aseduka ya Gusii Star Shop imeyo muchukisi nigo bakonia kimashini buna meter saw machines, cut off saw machine, chi blow dry, chi blender, chi hoover, chi car washing machines, impact drill, circular saw machine, eruta machine, chi battery, chi machine chogo sonera chianga, welding machines, chi grinder, chi power saw, wood working machines, chi chef cutter, chi tinga, air compressors, submersive pumps, chi water pumps, chi generator, chi solar panel, chi engines, chi electronic hood and plane, nichinde chinyinge, batarere, aseduka yabo, iri asebara ya Kisii Kisumu Highway, imeyomo chukisi, asamagacho Gusii Plaza, ground floor, room number 6, naboigo, mbabuate duka yende, angenebingia Family Bank, imeyomo chukisi, bakeresimi ase namba, enoti isanu na ibere noti, isanu na iseto, ibere marakane, gose, enoti isanu na kianda isanu nemo, inye isanu na isanu na iseto, isano isato. Gusii Star Shop Kisii for durable and long-lasting industrial tools. Ndizi TV, ubwansu bw'Omugusii. Mwanju muri Ndizi TV akaronda tutobwati anekerotwanda tukwana igoro ye Chisemi Chiaito asorongura Gusii na senseto ya Kenya nenekere tamu ntangane chagete omwako 2023 junior secondary school bairanire ebirasi biranire abande form 1 kwenda bale abande bachakira masomo abo ona kware nande asendrinde ya kabiri togende karoto na peri kitokwanera mange n'umwarimu kabeire uritaira kinende once atijoro nande bono nero mo director opanana resort yali kerota keto ikona boko genda nande kwara lito kinjero to tega tuji gukora bego ni otorina rugito korwa se St Vincent omwali secondary school to ende kwanda goro Chisemi Chiaito bono tora kwanda goro ya matemna soka abana mbeta sorongora Gusii sa senseto ya Kenya mbaita kinto maji monyo buna matemu atari ngabia pakatoroje task force yo korosi gose takirgo rosu aba senta badena ya endo takiri kori ge chungusu matemu atabete buya yona kitota tora kwana na kibarabara cha matemu ya mbuya renge bono atakanda jakera na rugito ara denga ki Vincent umali akorete nonja akorete bya usino eri list eri ya bari bata akorete bya kiara iri tukuri rondo aroje na abaiboli korwa school ya maliba antoroje school nere ya nyabiosi eri sema ya Kiumbu toroje abaiboli korwa sensema ya raganga ndoje korwa entanda iri school jiringo da ja akorete bobe baraba bwate min ya 2.1 2.7 2.9 ekera abande bakabwate min ya 10 point something ejiro bade na bari mwabaru bagende basedi abantu bayimukiria mato nandi aradena nero sentini sendina matabu guri wose baromba korda biya tumakwanda sabeli to kwande gore analysis ya matem umwaka oliweta ya mono moralia na natike ko kwana kutaka no area 300 dems esinati yo mwa secondary esukuru
igere sukuru asinge je principal kobeka abarimu hamwe okokora kumwari secondary buya omwarimu oito tarakora na emyaka ibere lakini asaruwete ekero sukuru akora bekora buri mwarimu asaruwete ayi aruwete ngesukuru yango koraki yango kora none kera akora bobe none kera akora bobe nero go report yes ekero konyore sukuru cheti okora gusibuya change is a request kaki kurante be ya omwali renga ya bwate min mako tende to schools sukuru ya ito omwali ya bwate min ya 7.647 kero ibono 2022 in 2022 2021 ya bwate 4.03 nkono ja bwate positive deviation ya positive yeah amange no mwari muraje mante yo monene ngigira kinena bagora tena ngwadene sine teacher ngikire toro ja matokea kabamaya compared na 2021 kwa bere skuru ama auron kwa bere skuru ya St. Vincent de Paul na bere litana ngenya ma boys ekero nache transfer ka chomo aliko 2016 iko bona to sare iko kwara bere na bona bokumanya 2021 nani ngikionjoreti abugati again tekenene omwari momone nawe antokore skuru ande kinaro rirakorire okumotivate abarimu kumotivate abarimu kumino ko bachi besa omwarimu kagweta okorora konyo gonja kane sukura compound wamorange kwa motebia ga kitokonyera abantu ikyo kegisaini ikina kyo mwarimu akora egento kenda abarimu baito bari sukuru tiniko tanga sukuru cyo cyagusinga abarimu torerezi problem tubwata Gusii ntoro wakana ngambi ya mono buna intutwe kabanyene abayibuli ba surrounding to bwate sukuru area na baro mbanje tabali very supportive abana baranga baje the university asa abana bakorta matem 252 tumera seke gusingira te abana chimibere 200 na babere 72 252 abana bachite universities from a C+ and above to kagere sagal yetego chiko chako tabange amente chigre maybe chi point entry point evachi the 206 out of 252 you got 81% transition to the university and we thank Mr. Chiaito Kennedy asega singi akora school ya kabisa bono twenda sabiri habari roje na amatemo ya koru 2022 amachibu aya na araringe gose ukarabati nyarengo habari bokon yemono kende tigoge koru ukarabati ane bodio go dream nga ukarabati ya lengo tara kuanya matokea soke amanya gocha tobwati incident nonya neyemo amatemu aleko mande ne Ministry of Education Interior Ministry na ICT Ministry wa monitete wonzipi point te ya raketa matemu Gusii nga gento ketengia toka segeta na anywhere asi problem ende ya kutoka na one sinini ya ko noted ngonye gente kinga bata noted yo monto ko ganya bakenda gererugwe echichemesa umanya ko tabanga endagereye yiga talia ya kwaruga abana yo basoma umupia intention ke abantu bakwira bana school abana bakore biya abarimu gasi abakore school ko beronge ntoki basomya abana baete igo bagasomya abana bagwe yani kera abantu bakore buya mbagote bunga bakore umuki nande tiamba tabizendeka ebinde binga nabantu bagotora katibiyo boniga onkwireta gekeya ya monte bya abantu baminto mwanya getingeiga tigatwesike tigatwanchane amanganaja no pusi eito intu abanyene banka tokuna koraga nebya ebyara toma gutaka gukwana abantu bande baisiko bakoraki bakwana ekerongo jase rogito roje post deviation ya 3 umuntu nabona tata korunye mpaka 7 obokorega nombo arengo ebimonyo mbiro mubigwete no Gusii sikombaga senate ngwande uri kwanda mangana ya mbara bakwanda mangana ngakiroje post wenja arenge ntambe sana koru 3 koru mpaka 3 division ni 4 mpaka 7 nera jive moralite te kwate ngenteke ekero bege to gento bongo wao I believe I will become a president you become bona ina
egento timenda ngina bana siku usira kini tekan kwa naiga what you believe is what comes out ekere mwana mwachete na nito moto waktu akumeti iga ngo tebanga inki yako gara abana bakonyorera chidi asiki strategies omorali yokobeka nona oyo chagete TV Ndizi endota nabwate enjira bya chenje tino bona abantu bako follow Ndizi TV na bora kumunga ki Ndizi TV loko senkisi yoka lengo nyanga America kero na bona na ngo chaga iga abantu ru America banga ndene ngantoro chingo chokoraki timo bete post nkingo kwana tikato tige murunganie nande murunganie ye nje nanje to monto seneto mintoyo abo Kisii nyonga mama nyonga ekero abantu atengo chiko cia community education kugamba mangaki nge task force ya rosiwe nkore ngi kenyeye twecho iri guchago bongike ebintu mbiro bagwento kugamba bono ngi kugamba ngomwana etire ngabona kumetinga akibono mintu ngo kumetinga bono igwete bobe nganga kiako gara bagweta bono bagusebita gara bari siku jisiko mbariko tangana okay ndairo mwana one western tariko tangana eke tuaretera bari mwa bari nge western bachire Kisii bono chitakitiki bari ngotumia kubeka bari mwamo kumotivate abari mu kubeka bible yamo bachanga abana baboke mambi mutete otengana ntotiko boki abana mambi those strategies eke ochibekire najigo konya omwana uyo kogenda umugusio kogenda western tariko kama temweta ngwetari habere ikentekero gyo kwanuga nka yo mugusi yakobego ngibiro kyakobego ekero mondata na yabanda no ebetete ebo koroka numbara nka yeke biro gito gekobego rango tebyo muraliga litanga na kirna tebinga obochinga bogo tebanga matemu gaibire obonde bogo chaka nyomba so bonda mwamu obobero obutayo nganga kimwa botubwa tutkanga twabone dokarage ko lakini asa abantu babwata obongo buru bwa mwanya abantu na hende bago kolegazi performance igego kor better than this na ndi tigango tebi bantu mbayo baraba hard working uno mugusi in every field umugusi ogenda ngonye business Nairobi abantu akunyu muntu ya akurwera Chimatatu chire Nairobi igoba kumitinga nkieke chinyomba chire Nairobi chire Machakos chire Kajiado you know chire every town of this country abantu akununga ki ngakyumugusi yalega ngayakurushi bintebi yakoiba lakini ntebyo muntu ibiro chire kwa gacha karo abana bagusi ogenda western Kenya abagotangana kurwo omwisho tangana de Maranda no mugusi omwana tokangana te Turukana no mugusi abana batangaine chisukuru Kenya yengima igo baraba gusi tali rero botambe ogenda chisukuru chire western because of performance abagusi twira abana obonse pyo nintu to hajite chisukuru chire western umugusi none kerata gete performance ago ikase batagete gotebanga kibago kolera bari motivation umuntu mutangani ukimukyo koboko igoro no umugusi yotebanga ki abari mwabo tigato baire trip Mombasa bagenda bari rakise bagochicha bache babwate chinguru batosomeria abana kwanyora bagere n'abaruya bagechiringa umuntu uyo ngakyako toeteliga umugusi oligeretinga gatagete abari mwaba batware enkorengiya bamosomeria umwana oye ahete anyore ligesa ligesa eli achira una bono ngoteba e principal ya lenge cardinal ya performance cardinal ya gatware very good history aba head teacher ba beiro after yo kabeiro oze mfata hu ebintu bikachaka kokwa because of local simplicity ekero mo garage to agachana isa approach mekakati yae akabeka abali mwamo abali mwo bakora tega sunne biragita abana bagaeta na abana bali baete to tabali bugusiboka yanda nyambalia national school ebwata abana barueta bakagarisa mbali bagusi e principal konyero no mogero ruete Maranda agachana approach ili ya Maranda akabeka abali bose piamo akaba motivate na abana kuba appreciate akotara na abaishye kirasi ime abari organized akora abana bali batari gukora buya nabwo abwate to koboko gakotara na barabu odebiya ndagete mo be unenje
abana bayigubuya tali ngenjira abantu ari korama abana bako bazireri umwana omube omanya ko demoralize umwana okuwa moyo misi oyo uri kokoresha abana ababuya buya abana bari pueta matema igomba korte buya aba dango ore tonga yerya abana ba Gusii narogirega abana ba Gusii bare aida within Gusii goseisiko akaraba bekire buya nande babwatire buya n'abantu bara onchora nese bakatuje ko tabanga ki ba matemwa abo amao bakore because ngo etabare noroje na kire school go perform ne principal omo head teacher we school achi chole bully utari ko na sia balimu utari ko na sia baibuli school teko ko wego mojandobo omwalimu buna mwana mwalimu Kisii hai ochagite pake kanisa school ime nere echachenda ye school abwate ta baisi ali akubata ya nyasa ali tangani naenda ali bujana barabu akoka kano mwanafunzi abana bayigubuya akara ko bakwanira nga bakore omuki asa abana bako igubuya yes Dickson Omboga then good morning no ali me yomoroberi omochokoro osure then congratulations samangana maya tu akwande bono ekero St Vincent umwali yanyarate positive 3 inga kimura anyi maintain ekero ese kwaruro ko mwaka oyo eche nahande go sem 5 nahande 4 bona mangana ya kwano mwaka oyo na bako ba ekene buna lende bukorga nubwalengo oroje ne maintain kera bona tete mochiko ba mumenande momente ibere ekero matokea sogete egento ngajete principal Canada juo igatwangetia abari mutotranse mete kere gento kia beire na ndira samora ngere kuchimutu strategy sinchiro to begete ase school na strategy tu abekira ase school igo kire kyo gotebanga emini lwatizia ano chonde tega igani ekere matema sokire eto begete target ya 8.1 ogende school boli mwana mete gente ke koja no even form 1 passport system discipline is key. Igo 7.6. Nkoere no mwana oli form 4 no iga. Omete na bakande sukuru. Dia kwa tenga sukuru njira muna wenda sumbi, mata na chietoro. Chemistry bamete bakanja evons. No mwana yani there is a belief. Ekero kwa chire school. Eke the culture yes school. It brings even the weak students. Or fit to the situation. The one normally. Igo no 7.6 ye. Omwako yo tobegete 8.1 and we will sing 8.1. Okay, the class mom ga so yin. Agote have what's our mean this year target 8.1. Like now last year it was what the target is 6.5. To pass by 1.1. This year it will get 8.1. And with prayers, with God, eskuru ere kera barmu baramo, na Bible bache barangeri ubache, togambe what is the way forward. Ike mini area, ne tunetu ete vengerio. Igombo ikanano wekamonye maintain. We have to go back. Tuate berona eskuru ko karabene ji principal. Kintu arena omonye gari okonya garagete kwa ji principal jira ku transfer mbe ne ire kwaka no ne karaje maksedi nali gete na balimu anga 200 niko barenga sikyo mbegeri kyo kolika balimu itukuri goro batagete ji transfer ba kujesa ngao abalimu abarenga sorongorwa Gusii ntarimo Gusii ka ba okonya bara ku transfer no tuwede na kwenda bale ne affect performance yeto aso mwaka o 2023 karto jakera na bere Ayanda kronega. Chi transfer chiwenta kuba moderated in a special manner. Transfer chiwenta kucha in an adversary manner. One, umwalimu akorige transfer atware genuine reason why akogenda. Na ende to wenta kutwara a board within every county they went to discuss these transfers, especially chi transfer jeji principal. Why should this person move? Is it this person no need? Igere overweight. Abugata kusine family agochi kwa attend the close. Kusine ero manyene otali koigubiya in this environment. Inki. Mwanya no mondo otali ko perform. Omenyire gali yokata na komeki change. Na atara justify ko nibizie everybody na berigo. Tago transfer overweight ko rwa oira segete. Omwalimu oyo bo principal bwa yeti kaboere.
ta affect abande bale comfortable omo deputy go perform because deputies na bo bale in charge of academics just school nyinge oyo ororkane nga performance ya nero school ya na go sukiwa abe promoted ya chicha yesukie transfer chire cyo buchinga eninje bona bune abali mu buna bona babarwete isikoro cyo twara kwandire oyo kadino omugere yambali omugere oretire change kete kiri chiaye ago dotigera tutumie technique eria nendo tokora ki togiro tiga bali buna baba bete transferred kuchiskari ane serious issue nge police yaro setugwera irania abantu onka ntotageti bantu bali bayira negocha tiga bali bali basomya lya sabachiete naba bale seitoga iga barokiri commitment bakayare change bakora ki bagenderere noroje kuna mono naroje kitale abantu nga chituranzwa tiga serikali etiga imara tubone tukosomya nyoko amaskari ta okora ki batigaresiko tiga babera ali yo bwate genuine reason mbaigete kuba beko nande babone to revise umete serikali nere gotokoze dime chano ya create agendo nande acha go revise yo yoka no unabona bacha agendo ngaki abana abarwete college abali muna bako recruited ababai tiga babe ku the neighboring counties to mix na abande baka abana bako giro na baragiro bale Kenyans Tiano rugito na yoro birengera bya oroche na mwalimu mu bwate Saint Vincent omwali watera na munyamokiale agende omwana teru mungawale ndo mausenera uro murale teru ngo bafo mwali oroje ne affect omwako ino nande neba ira ni inse club ake kochiko wada butinoyo omoralia na abana batakirwa ku transfer asenge chakole miaka tarakola miaka ibere kana uchokora ese wikiranga ngwa kwa transfer uno yo mintate ko kwana mugakabe mwalimu wabe transfer sinchirimbe lakini ngendo da kwa neke moneke chibe numero be uno yo itaso kwa transfer ando maite omogeni wocha aso kwa de evira toro tola de chimbaratere chichiaye na babo towa lakini linda sabona ya serikali time ndio wale transfer bali ma transfer left right and center na oyo igomba ingwete ngachiete bishop mugendi yakigogi okori buya sana kaba na aba buya sana na lakini mwana kyote ana ekero mwekara step board e principle no ya lenge mugatana 8 point something moji ko make oyo ndo jire eni nande akoba ikaransinse mubege target because toko maya sarwa target ya uno urura sa bwate 6 obegerwa ne target ya 7 muroje fact ngo bere asero ngrousi bigabu no lapsi uchi yaba bona transfer sanya ni bamanyete echiwenda ko chebe before mate matrasoka taribon bona igo manyete oyo so kirie already we have sat oyo gochigocha na bara nyoro kuri sukura bwato 5.1 bona kero mo 8.1 na beko ba ko na bara barigeri ya kumenga ki ke bona mo kweresa na ra utome SMS ya odana sub na odana again to kiyo kumengena most of the principals that perform were in Kisii sio wa Kisii. The only reason why schools in Kisii are passing ni kwa sababu they make those local arrangements you are talking about. Schools from regions like Mombasa wanaenda shule saa 3. Salimia Bwana Rogito, he was my class teacher in Nyamawa Boys. Oyinsu return obangate ano ale na triggereti ate adende ndokyo kumingeri chi principal chinyinge chi cha performance mbali bagusi lakini nende mba korete buya ase orogongo rogusi nindo chabange mba ndeto maga Fred Onduka ate ano ala monaintwe atobwa ate koruchinse mochiri chia asunega. Now then tuned in from Liana. I'm Dennis Matibe. I see you, my teacher, Dr. Dennis Rogito Binchu. Ago the ago kwani. Mbiyamono ase birenge radio ebyo ebiya abantu barure. Oyinjoshwa nyamwange korwa ruiru. Ago the ane birenge rimwarure nebiya ase emambi ya aboniga. Nara then congratulations asa mangana Chisemi Chiaito. Oyaguruna free from Belda Abel
builder bell na oteanere akirembia muno asamangana Chisemi Chiaito togo kwanira asimambia mbe mona asimambia tutamaji SMS na simambi yaboniga ekaranga tawujirire ligwetera asikinambe chi mwatumire ga studio nyora ni nambera siskini iyo ne rogotoma ekaratorigeti gochi igokora chiskuru jeje akorda bobe jirocho asorongora usi skuru bwa 2.7 2.1 2.6 ekare chine jigasasireti ngakijiro jitakiri kurigererwa ekarongo jaka nabe litanga nintara yanda si skuru ejo iswali ndiko abuli oyo mwana uliraneri totara conclude ose skuru neche perform insake kubwase yende ya kora tia tulire ngaki omwako yo intake yabo entry marking yale wono totebuna nyambali national school abana bakolete diriba beta admitted umwako yo okonyora ji national school jiria batari ko iro umwana ubwata marks below 380 top cream omwako onde kwanyora KCP dia koletuya ba reduce it to 260 noroji e yoma tera vera cause diversion deviation in sin age point gete noroji rende so telling a lasma consistently enyora aria na biko suka insasini yarbe ni aria ya suka igorake style ngabune iyo depending on the entry mark and the number of yabana bali ba beta admitted okay number 2 circumstances chinde chire chikoba within the environment chira affect an individual school omwalimu nabara be transfer yo mubwike ku school orenge pila kuno yale senior teacher a senior role yet senior teacher igale bune football team number 6 okurisi umupira ko rumagega waere bali baje kwaka chigoli nabara achiche ojo kwaere umupira etabosa kozojo bwata okania jiko score bweka ta kwaere ya baje ko score etibu te kobwa igo jiza kamza nje ko bagatia chinke chaburukani e chibono to gukorera se transfer singaki uno mwalimu ateba se transfer chiwenta koba at the end of every year schools chitarai gurwa handing and taking over yakoru kregento school ne ko igurwa yebwate new principal okorire paka staff meetings na bali mbaye before schools open babangire their strategies kuna bakurisiwa abana bageni kuna bakurisiwa abana kuruka kuna bakubachakia tali chiskuru jego January umwalimu ubangire ibintu byaye kuna ko cyako umwaka January yekire wiki goja ya kabere ntangani ya kabere mutenyo kabere ngana dinande principal ende okora egoja nere achakisi staff meeting achakuburuka n'ibintu byaye etamu ntangani yakora mochoko te yo school kende ketanga de school abali bagana kolera gojenga mwiro mwalimu witu kwenye tu abangire ibintu nere oyo changa kiko sagocha no ogojo yole dictator kwanya ru mwalimu akaroro bagaria oyo ndakararia bachakire gotebera kumugamba mbali gasi ejo gitariko korabuya rende tumago ya sero gito basi gitariko korabuya na kirocho abayiboli bayitongoja bale baba bikone school ne yabo baye monitire koru January mpaka December bagwako mupira together na mwalimu na bana babo performance yetabeti bachako mwalimu be baboka abanyene ini buti ya haja buno muibuli okojanga kwandamana nere likwa begete ku give support school yakora perform umwalimu ya tabobuka mwacha ko monyara bono ngobere balimu etakege because results echiko na ko move step by step ndo bwata baka mock exams chiriko na ko prepare abanafunzi ekera muchiroche mwikaranza mole n'abalimu naino umwana oletere result bwana kubwatyo ara bwana ko perform okende school oboli abalimu umwana oyo bana gaki ubwate D moko mundu serie D gaki na ike C baskeyo ngakitoko bwaterana mwana kwa nyoranga they are not cooperative yo balega gu bayireta abana buna abantu batute chombe kerubo banye morogoba baje kurushya mabere
Rukitonga kiora kwanda ingane yo kera ya onje izira kinne chindo metena jo jingo changia jirene de binto bia serikali sorongura usi kero ko togete tanga tuete twensi tonyora na insetora ngakiora kwana ingane yero chege ndona tebe uko gwe skulu mona mone mokora umu abaro lakini nani tuwe baba ibori also njina tebe morali entry behavior also matters a lot Skuru Chiaito, njiroko nyoro mwana chireta max 120. Ntutokorere kene. Unabona mwali, ikona swetororo, eto yamkuchi abana baye goche no abana max 150. Omanyete into ita Skuru Chiaito. Da gochita mono. Na bayibori tende basemi. Ekere skuru yako ryo berimo. Minyoke sukuru, omo principal, moikaranse committee. Mugambe motebereranie asoko gukaruthi kwa bete ikiagira remember kero njete omwana secondary ikiana ruthinya magwa whereby abana bagachira max 300 ekero nkora 115 na bana nkwe boardinga ndito jakara mangana tukanya gusuka ngora from 3 point something 3.7 up to now we were at full last the other year. But now, when we were improving, a bit by bit, entry behavior got changed. One we could think a maxi, to a maxi, miambiri gochigo. Una bono iga. It was there to a max 230 gochigo. Asiki. You know, we want to bring also that culture. Nyumavan to batara complain. You know, you cannot expect it. Omano buata maxi 115. Ota to konyole P plus kuru asomano yo. Na buata sagochi. That's why CBC gocha. Ne konya banke asoko gendo bokara to korega sia kawaida. Pia kabisa birobitu biare na gania oruwa basembi wa bomairo na aberiaro basembi wa bomairo to koro moroberio asitukura rero na ndangi kandi. Wana koro basembi wa bomairo uri mwanchu mudera gani gotegera simambi yabani. Ninto manya getinge ko bakara ngambe yamano. Nande gento da tebe to konya abana baito ase Chisemi to bugatirane naende to kore gento ko rukunga to teki igendo nga responsibility nga to gochamo to kore gasiamo abarimu abaibori nande ngakira abaibori bo mwari surrounding as support ye ino mogendro ko support ye sukuru imono naende to kore buya komentara because me to mwari nando nga enhe atime kwa ne kya chacherire igongwa kira abana ba minto bage saba kwa mission mwari no na chaga igani bata matanga kasi ni ane nene kwete ekoro yaro festas toko moimambi atine ku Friday iona ile ndate ki chinge chingo teba ngire kola yane waka pola as family na ende bali bako nya gutumira uchumbe yoko teba pole etuko bakara ngabya mono abana bane banyama guna barurega mogenta konte binga congrats na bakire ngambe ya mono omwalimu akubo mwalimu amatukonsi na ende boy gonda tebe nga asoma principal at photo Kennedy no ena chaga ni mbato mwalimu ore 90 oteba ngagenda mogenda nere natakarine sabiri bagacha kwa na inuga nanyora nga tirkwalao patene ko teba nga buyamono enda soko twalika go chaga iga aya tuaruro ko semi tuarure aki nyasaye tegasi Ndizi TV mbia kabisa na ito to kwa ni bonsi korwa sensemeria sente finishing tumali director karonga basembo abo mwerio karto koromoro karori na ichenko irachinga kiechiro ngakira abana bo Gusii bakora form 4 bonzi piva to mogo kotanga na gento ngambia mono sana omwato beke level ye iteri to bwena takobera na ende gwa piro cha sabana bonzi piva libali chi skuru ba jokara matemu makoyo bakore even better than this abalimu ba Gusii chi skuru chiri cha perform na chiri cho chita perform na baga ne chinga kichingiya na ende balimu a perform na baruseria gobia we are very proud of you omokyo yo nyobeke otutagete shetani ashindwe at the end of this year the result yegoja e confirm ntoli community e wochongerigwa abaiboli bechi skuru chiria obwan
chani bolimu a create an environment yendi yejiga perform woneri chiskuru chinde kuru chinka seturwete na chirocho chikole biya bana baitu bali chiskuru chesiko kabechi ambassador Chiaito chingi ya sana ne principal chiri chagenda iskalia kabechi ambassador Chiaito performance yabo engi ya sana omuwasiri we Chisemi tuaewa oto kanalia maya sana na ende na bonale wa piringa go settle because ni matenga tora settle the moment go settle inchunka kaiga karansa na balimu kabisa na baibuli kaiga baruwa basemi na ende basemi asoro chbago kolegento tuenspio tora tayari go kubwatesia ne chinguru chonsipi osaksidi abantu mbara batakete ofeiri go feiri e community ya feiri bantu bande tumoka ngamba igwete byanga mugwasiri na ire gasi yega kurugusi mbaro batakete kolete bintu geteiga bamuburukani nera koraki awe otokukanaria mayanto reta yale tokobwatesi kabisa ase byonse na gokolera bali aba gusiba kenaro chibago kondemu ochingo walo kwanunga tokoletega onko bakera bia mono sana una bana mbale tokura omerana bali chi customer chiane una kobo masakratali masaba no yo chache banati no mwana mairo sakaria ne timu ende nyinge bali very positive ngandi babwate opportunity yo kwana banga bagokura lakini leaders baito une viongozi twaramirwe ngaimure ngaimure mutari go defend yegesako ensi nyama nyago kwanu bamura batayi nabamura no mure kama apu soka kuranga ntoli bantu bago chongerwa na kimoto bachorerete muri bamura no koroga ebiesa na director mbyemono mwanjumure karo kwarenga mona inche ekitwabere mona ikore ntarakora nduje na abantu nabangi matumire jibasire karumare kermonta gete abwe jibase ndegeze na umubuyone go ikaidro geochokorwa musugume mpaka gekoraga chinsa isano iseto ekaro ngumwira wikasa hapan blaze petronage como ralia asima byabone kwene yango nyori na gendera kobeka bano gendera kobeka edroige okorwa ngochiro kwa kuchibese ejo ngingo nyori yana sense meri ya libana mpesa karwa ikira sense meri ya libana mpesa kadi producer ane kobekere asenjera ngobekara screen yabu unoro chabu ogenda bwa sense meyo ya libana mpesa karwa ikira abu go igotware mpesa hub yao karwa ikira libana mpesa waenda se business number karwa ikira business number ali ogobeka 51 54 50 karwa bekira abu nginanda okora bago teina account name Ndizi karwa bekira Ndizi bago saba amount ne miya yamo ndio beke chimibere ndio beke chimisato ndio beke chimisano beke miya yamo ende bwebwere business number 51 54 50 amount emia account name Ndizi gendera gutuma igo ngote edroge okorwa monto ngo chiare kobua gosingo moskibono montone bwenzakya ni ochukwa ujibese asomoro biri Gusii hapan Brezi gutoma ja kubwati umuroberi oyo ande umubuyitu ngo cyari gutoka chinga kiecho karongo gutuma go ja sensemeri ya petronda mugera cyo kwa chibese nanjina wake nambye mono ekaro kwa bamona nje sto ja gade chinsa 10 na ibere cha bono mambya twarengena frida kirubaso umuroberi wensa kya to jera sensemo ya Chisemi twabere na rugito mwalimu korwase skill ya St Vincent omwali twabere na director Abel korwase sensemeri ya Banana Resort ekara beto mwalimu somiri myake mingi wanapata experience karba dana once a teacher or with a teacher najira wakirembia mona karo wachora kulira Ndizi TV nero bwansu Gusii ande gendera kubwati mirubireto ya kera lituko yenero Ndizi TV bwansu Gusii kuna batambe ngotene gentekia negentekia ansu ni oke gotoka ime ya Ndizi TV kara twarengena choshwa uta kwenda kuna mali ogine chipi chago jera senjera bene Eliane Brighton Makoli